Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi arsala habibana Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulam min anfusihim yatslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama-tama marilah sama-sama kita ucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah mantang neberi umur panjang, sehat badan dan pikiran kepada getanyo Bandung, sehingga malamnya kadapat getanyo pegat sabuh acara yang mulia, yakni acara memperingati urau lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat peringatan Maulid pada malam yang berbahagianya, getanyo Bandung yang kahadir kena begampuni dosa oleh Allah dan berselamat iman getanyo Bandung wa tetawa ba Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada seluruh sanak keluarga dan sahabat beliau sekalian. Para alim ulama, baik pun yang kanu wa Allah ataupun yang manteng tinggai siro sapat di atas permukaan bumonyo. Hormat dan takdim getanyo bersama kepada yang mulia guraya getanyo bersama Abun, yang getanyo hormati guraya-guraya getanyo yang lain yang kahadir pada malamnya, yang getanyo muliakan bapak kecil serta seluruh perangkat desa, pemuda-pemuda, panitia, kaum mak dan kaum ayah, istimewa kepada jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan acara getanyo malamnya geberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Urang cik Bandung yang getanyo muliakan, acara getanyo malamnya adalah acara yang penuh dengan makna. Acara yang getanyo peget malamnya adalah acara yang membawa rahmat kepada orang yang manteng udip dan juga kepada orang yang kahanali yang kagua ba Allah. Ketahuilah dengan getanyo pegat acara malamnya, almarhum dan almarhumah yang kagua ba Allah yang pada saatnya wana di dalam alam kubu, mulai malamnya geangkat azab oleh Allah selama 40 urau ke depan. Pakan lun pegah menan, karena malamnya pastina tungku-tungku ataupun urang-urang dayah, santri-santri yang hadir kena ugampung cat prehnya. Pastina, sidrona.
wate hadir urang menuntut ilmu, apalagi dronemi si urang menuntut ilmu, urang agam, urang yang tengah menuntut ilmu. Nabi nepegah dalam hadis, iza marra muta'allim ala qaryatin yarfa'ullahu al-azab al-qabri arba'ina yawman fi maqabiri tilkal qaryah. Apabila dilewati atau dilalui oleh sidra urang yang tengah berat dalam saboh-saboh gampung, maka geangkat adab urang lam kubu yang na di dalam gampungnya selama 40 urah. Begitu urang dayah atau urang berat gegidang tanah gampung syatprehnya, ubena urang mukmin dalam kubu yang kawaba Allah geangkat azab oleh Allah selama 40 urah. Nyan siga truk tengku bak tempat getanya. Urang-urang dayah yang tengah-tengah bet atau na urang gampung getanya yang bet di luar gewa wasiat kena gampung. Begitu gegidang tanah gampung catpreh, ubina urang lam kubu geangkat azab oleh Allah selama 40 urah. Maka lun pegah buno, lun yakin malamnya, dari malamnya hingga 40 urah ke depan, Allah akan angkat azab almarhum dan almarhumah yang kagua ba Allah di dalam kubu. Mudah-mudahan urang cik kitanya bandum yang kagua ba Allah bergebi rahmat oleh Allah di dalam kubu. Mimutua haya yang berbahagia, malamnya lun pegah bak panitia, lun pegah bak abun buno, malamnya tak mulai bawai bacut, lun tuan kalelah tat, kaput malam hana wa rumah mi, dari pidia, buklam cot iri, buno bungah lombak kuburan masal di Lambaru, di Siron, musambung lam malamnya. Malamnya acara lun wasiat, malam singa hulam tuba, kemudian Pulau Aceh, dari Pulau Aceh upunge jurung, dari punge jurung sambung utabang. Lun pegah ba abun ta mulai bawai bacut nga awaim teme lun muka. Ya, ada tilat hatta mulai ta pegah ba dua jam sit. Munya lebih bacut, munya kurang bacut. Awai ta mulai poh-poh siblah kajet tapi yo. Mi kamangat tengon, lun kamangat tengon. Nyoi tanyo syukur tat mi manteng jit ta pegat ceramah. Na tempat hai bile ceramah. Hai bile. Corona. Drona bunaya corona. Nah, sama gelun. Corona nyan han gebi takut tat iji. Tatakut, kiban han tatakut penyakit. Tapi bek sampai temakut ke corona melebihi daripada temakut ke Allah. Lun takut binasa iman. Karena dumpu-dumpunya adalah Allah yang pujit. Coronanya so puji leh. Allah. Coronanya makhluk Allah. Allah yang pong. Menyemenankan geyo takut hat ke corona, tapi geyo takut ke Allah. Sama tat lagi gitanyo tajak bak saboh kebun. Urung po kebun nyan geplara saya. Oban truk gitanyo kenan bak kebun jitibiat lihat saya kena jakap gitanyo. Nyan bek talawan saya. Pegah manteng bak urung po kebun yo pinah saya ka selesai. Karena asaya nyan gepo le urung po kebun. Nyo lagi nyan cit. Coronanyo makhluk Allah cit. Tingai tapegah ba Allah, ya Rabbi nepinah gedih penyakitnya, bekle diganggu kamu, ka selesai. Ya, kupu sampai berat hat gedih. Dan berat hat temakut ke corona nyan mi bahaya. Nyan lun pegah badron. Berat hat temakut ke penyakit bahaya. Bahaya. Dalam kitab Hidayatul Aulia diceritakan oleh Sidro Waliullah Syekh Nasruddin Al-Misri. Pun pegah le beliaunya.
bak sabah ura waliullahnya merumpok dengan ketua sabah rombongan penyakit taun bahasa dayo turi taun kah bah duri kaim tak kempun taun empun taun yang ke urang kenang corona ya getanyang bak rombongan penyakit taun nyan hai ho rencana awak kah ijawab li ketua taun ya wali Allah kamu diutuskan li Allah ge wajah Damaskus pubut awak katanya kedeh muno ya wali Allah awak Damaskus nyan ka maksiat kepada Allah jadi Allah diutuskan kamu kedeh untuk ge wajah pesakit urang Damaskus sebanyak 1000 dro ka cuma padum trip awak katanya sidih di Damaskus selama 2 tahun ya wali Allah. Kabih enan. 2 tahun kemudian iwa walam penyakit taunnya merumpok lam dengan wali Allahnya. Nyan cerita dalam kitab Hidayatul Aulia. Getanyong li wali Allahnya, hai taun awak katanya uronyan tapegah baklun tajak kedih Damaskus selama 2 tahun dan tapesakit urang Damaskus sebanyak 1000 dro hingga mati tapi dalam catatan lun selama 2 tahunnya urang Damaskus yang ka meninggal 50,000 dro gata pegah baklun 1000 ya tapi nyo ka 50,000 dalam catatan lun ikun li ketua taun ya wali Allah hana manfaat bagi kamu mejak tamah lagi yang diperintahkan oleh Allah 1000 dro agi yo pesakit li Allah 1000 dro kamu pesakit hana kamu tamah tapi yang 40 kurang 1000 dro tu je awak nyan kon kamu pesakit awak nyan mati gara-gara berat hat dimakut ke kamu ya inan jawaban je maka kacocok ya kacocok lagi haba doktor pegah cemasnya adalah gudang penyakit kabrat hat dimakut ya lebih ramai orang musibah dimakut ngang kenang taun yang kenang taun 1000 ya yang mati gara-gara dimakut ke taun 40 kurang 1000 yan nyomi ya nasi rongon di jantok ngon ulung tuan jadi pertemuan di Lambaru ban corona urung kon yo that mandang dron yo cit wate ban kah ino hana yoli nangon lun siro di janto janji pertemuan ngelun di Lambaru tiba-tiba ge telepon me tungku lun hanjit lun jak jadeh huronyo pertemuan ngan tengku lun urinang kabrat lun tanyang pua berat lun beke pua berat urinang kabrat ikun lun terbayang kai 1 kilo pua berat lun tayang muno tengku ke cerita tu urinang lun yo that ke corona nyo kalun putamang baru mau sakit jiwa ke ganyan yo that ganyan ke corona gemat Honda gerah jaro gemat belangong gerah jaro guting kuane gerah jaro mat piring rah jaro gemat iya rah jaro pun yang gemat gerah jaro karena berat hat yo wajah perumah lun ka berubah ka kumong wajah kamera jadi buklam tengku yang cerita bak lun buklam tengku tuk jamai rumah lun 5 dro kage pegahan gebi terimang karena agaknya menyetruk jamai rumah bengeh dan hang getim umat jaro jadi buklam truk jamai rumah lun terimang kiban han lun terimang tengku getanyo urang gampung jak perle ketanyo kalun terimang tiba-tiba agaknya gepluang rat likut pintu dapu kudih lauteun heuh bedah urang gampung jak mita tu cok sente cok panyot jak mita kamu temong nyaku nyo tengku kalun ba uban Aceh kai pegah li doktor hai bi puwali iyo putamang ba rumah sakit jiwa corona hana kenang urang kapungoh
Jadi bek berat hat temakut ki bahan temakut. Nyoro urang jak pajoh vitamin C dum tertuh mili tribe mili. Abeh kenang lambung dum. Masam dat. Ha? Vitamin C puyan yang panjang ehnoyan. Yang cukup 3 lagut uronyo. Anti ngak bek kenang corona. Kabeh kenang lambung dum. Anti ngak bek kenang baklon mi jamun bakdron na sino yak bagi pe bek kenang aki gajah nah ino. Nah, baklon lutat. Tiro urung tuha, oleh ke pajuh pe nyan kakumong muka. Gejak baklon bak dayah gak lake iobat. Tungku nebi iobat bacu ni kalon muka lun hana utuoh nyo kakumong. Lun tanya penan pajuh mi hana tepu tungku yan aku ngot pe gajah aku ngeh. Lun pegai lun pe nyan mi kon jatah ro anu dosi hiji. 350 mili penyan jatah ku gajah kaku mau muka jadi aki gajah hana kunang ba anti aki gajah kaku mau muka nyawa kami ayah yang berbahagia lun pegah ku penyakit han gebri tat takut tapi usaha getanyo tetap tak usaha tetap tapi bek berat hat temakut kalau dia orang ya kebui on lihat tuntaran bui banaruh bui ge jom pagua bui kali poh kamate ganya hang tem tren payah hantat bu jom pagua payah hajo bu jom pagua netren banghan kuilon kadang goh mate kun hai kiban goh mate bui kedua kai ko han panten tem tamong lam nyan trauma gebunan. Jadi alhamdulillah getanyo dace besar mudah-mudahan mentengjit dapegot acara maulid lagi biasa. Cuma aturan tetap tak ikuti, protokol kesehatan tetap tak ikuti, maulud tetap tak adakan. Bek sampai gara-gara corona hanali maulud. Nyo menan mi kah? Nyo alhamdulillah. Mi mutuah yang berbahagia. Tanyo malamnya tapuget acara maulud karena bersyukur kepada Allah yang kagepulahi Nabi Muhammad. Yan inti maulud. Kan mukanduri maulud ke Nabi. Nabi hana payuh maulud le. Mukanduri getanyo nyan karena bersyukur kepada Allah yang kagepulahi Nabi Muhammad dan kagepujiat getanyo ke umat Muhammad. Syukurnya le macam dengan ceramah jid, dengan semayang pijit, dengan tapuasa pijit, tam kanduri pijit, macam jid, tam selawat pijit, tam mudike pijit, tapi mudike bubutoi. Bek lagi dike urun Tuhan lun dengar dike maulud tabuh kampung. Tinggal ilun ya Allah getak he awak nyam dike tapi salah dum tibu jube asy-syafi al-abtahi ya mulai asy-syafi panepa yu barih pe kanyo asy-syafi al-abtahi ya ha yu barihi panehi ya moloi panelam kiyo makihloi le ya maula asy-syafi'i wahai yang memberi syafaat asy-syafi'il abtahi ya maula ya Muhammad Arabi kan Arabi panebay barehbe babutoi kun makai lon urum dike hanat hat ku percaya yang kayan lu tak yang kon ladom mono ke hadis urum dike pan tepu ron lagi nyan kalau ulunga bak dike hanat hat je nak percaya dike nunggu lu kon ukalan dike awak peh rapai tibu jube thalah mapakan si oi tep dabu hai pajoh kami beli nai pajoh lob kami beli hai pajoh le ya salah adum ya, malaikat petukang prohorante
Abduka di soata wahabisa terapai-rapai. Malaikat puet tukang peruh rantai nyanyawa. Nyangkah anak itu puet buat malaikat kaya. Malaikat puet Jibril, Mekail, Israfil, Idrail. Jibril soba wahyu, Mekail so putra ujian, Israfil yup sangkai kala, Idrail yatung nyawang. Hana yang pro rente. Nah ni yang pro rente Hana harap dike. Menjanja urang bengeh ke dengku wahe, ilo dukung. Lu dukung. Kena berah dengku ke bancara le. Lam siruga namon hayati. Tempat musuci Adam dengan Hawa. Kena berah. So yang tim ajib ia mon hayati, terbuka kunci pintu syurga. Yang ke bancara le ya. Ia mon lam syurga. Lam syurga namon hayati. So yang tim ajib terbuka kunci. Ke bantajib ia dalam. Oh lihat tajib baru terbuka kunci. Yang ke hanjat tajib. Yang aku pegah awak mendiki pegah yang kongkon. Dalam kitab Majalisus Saniyah gepegah kon dalam siruga mon hayati bak babah pintu. Nya nadike saboh tu nya nyambutoi. Bak babah pintu siruga 8 saboh kruang sinan indahan sakri. Nyan yang kabutoi. Jadi kruangnya bak babah pintu syurga. Oleh tujib ianyan han grahli selama-lama. Terbuka kunci baru tatamong syurga karena ia bukan lam syurga. Ya, yang ke haitem dum yang tamrike na urung pegah syurga ilangen ku. Pat syurga ilangen. Dalam Quran gepegah syurga itu seluas langit dan bumi. Syurga ubi luah langit ngemu mawa. Nya ubi luah syurga. Kan ubi langit luah lom. Tapi ji hilangit mungkin. Mungkin syurga di langit, tapi syurga lebih raya mbak langit. Mungkin. Syurga di atas langit, bukan di langit. Ya, mau urang kita yang meno asai ka wateuh langit mendum. Ipu iglayang piu langit waron. Mimutuah haya yang berbahagia dengan mudike jid, muselawat jid, tak peringati maulid dengan ceramah jid. Tapi getanyo malamnyo tak pegat peringatan maulid secara ceramah. Kupa untuk taca contoh teladan getanyo bak Rasulullah untuk tak terapkan dalam kehidupan getanyo si ura-ura. Karena Rasulullah nyan godhat urang. Karena godhat urang getanyo ingin tak contoh cara udip beliau untuk tacok keteladan dalam kehidupan getanyo. Nyan mimutuah ayah yang berbahagia inti daripada ceramah. Maka oleh karenanya malamnya harapan ulun tuan leuh ceramah henteu na perubahan. Menyebarokon tanyo yang hana semayang ke atas semayang. Yang barokon hana jakbut kata jakbut. Yang barokon anu hana geyuo semayang tayuo semayang. Yang barokon karu sabi lam rumah tangga hana karuli. Yang mabuk yang menjudi leuh ceramah hana le mujudi, hana le mabuk. Nyan sangat bermanfaat ceramah getanyo malamnyo. Mehan hana arti malamnyo tajak dua lamun katengah malam menteng isino ada mu di rumah kamangat tengok taih. Jadi harapan ulung tuan setelah ceramah henteu getanyo na perubahan. Nyan harapan yang paling rayu. Mimutuah haya yang berbahagia. Getanyo tak peringati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, contoh yang paling god bak Nabi yang pertama adalah Muhammad dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala merupakan rahmatan lil alamin. Nabi getanyo pat yang kedua jid rahmat bagi urang dilingkah. Kon lagi udip getanyo pat yang udip getanyo sengsara gop. Nabi pat yang kedua urang senang bandum. Bukan hanya manusia, binatang senang, jin senang, bandum senang.
Tanyo kadang-kadang wate tadu getanyo urang ilingkar rumah getanyo cukup jerai. Tanyo nata pelara lemo kata pugot lemo bak bineh rumah da pugop. Igop icum be lemo tiap malam. Wate ujian be ta uji bedah be. Ipajuh bu be lemo. Be lemo. Truk jamai rumah malaya tat gok nyan pekiang tat be bak rumahnya. Gok nyan ke sabar. Sabar urang po lemo pi cukup ka. Hantajit putawa gok nyan. Awak lehebohnan. Awak lehebohnan, awak cara-cara ke sabar. Uro akhirat singa Allah Subhanahu wa taala getuka. Summa ukhida min khatayahum. Pertama, gecok li Allah fa'u'tiya min hasanatihi hadza wa hasanatihi hadza. Gecok kebaikan bak urang yang pelara lemo, pahala semayang, pahala puasa, pahala zakat, pahala haji, gejuk kepada urang po rumah yang cum-cum be'ek lemo. Getukah. Summa ukhida min khatayahum. Kemudian gecok dosa urang po rumah yang cum-cum be'ek lemo, gejuk ke urang yang pelara lemo. Getukah. Hai, hidro ke hidonya kahek kacum be'ek lemo, budah ronyo tamang lam curuga jak cum be curuga. Kah kudih lam neraka. Amalan kah kabih dicok gejuk ku si populan je. Gara-gara hudip lam dunia mengganggu urang lain. Atau getanya hudip lam kampung pelara saya. Nah, ami tino pelara saya. Nah, yang lagi na ajun pegah. Nah, orang yang pelihara saya gepegah li Nabi, maniqtana kalban illa kalba masyiatin au kalba saidin naqasa min amalihi kulla yawmin qiratan. Barang sigaso yang pelihara saya gepegah li Nabi, kecuali asaya untuk jaga tanaman, atau asaya untuk jaga binatang ternak, atau asaya untuk jak buru binatang kelit. Heboh yang jid pelara asaya, leher tempat. Selain heboh tempat, so yang pelara asaya gepegah li Nabi akan gekoh pahala amal urangnya setiap hari sebesar bukit Uhud. Tiap urawa. Tiap urawa gekoh pahala getanyo sebesar bukit Uhud. Kabeh pahala semayang hanali. Na liuh semayang na tamratib dua ge hanali kabeh kata ya. Gara-gara asaya urang di lingkar rumah getanyo tiap bunga jak sama atras. Asaya getanyo ji bak trah rumah gop ka ujian, ka basah di rumpo rumah oban jaga bunga gelit asaya. Jak cok iya tanoh, jak sama trah. Urang nyan terganggu dengan asaya getanyo. Mi mutua haya yang berbahagia. Mulai singa hanali pelara saya. Pun kena. Mulai singa bekli pelara asaya. Kata boh. Yang kedua, contoh bak Nabi. Nabi getanyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang cukup god akai. Nabi getanyo cukup sabar dan hana bagah bengeh. Allah nepegah dalam Al-Quran, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Seandainya engkau bersifat kasar wahai Muhammad, hana lembut gata kru hati, lam faddu min haulik, umat akan jipluang dari gata. Tapi karena Nabi getanyo sangat lembut, Nabi getanyo hana bagah bunge, maka sahabat-sahabat malah yang di luar sahabat yang barokon memusuhi Nabi, urang nyan bandum jit kungon ngan Nabi gara-gara Nabi hana bagah bunge. Tanyo kadang-kadang hana mupua-pua bunge. Anak hana ijak kula kenang tepuk oro-oro minggu. Lihat ada puak itayang dan ku pun pahlon. Kapolapan hana kajak kula.
hai pojak kula orang minggu oh minggu hana pegah ka pu hana pegah mun tanyang tat nyan akai tanyo bungeh tat bagah bungeh lebih-lebih ngauri nang tanya uragam ngauri nang tak bagah bungeh urinang lagi nyancit munya ngalintu raw tak bagah bungeh munya ngaurang lain gak tak bagah apa munya ngaurang lain panjang gede ke bagah apa senang gede oban ngainang raw cika bungeh padahal pertanyaan sama misal lintu tinggal koh ke ditanyang legop urinang lain tanyang pun peget bang nyan god gede kejawab tinggal longkoh ke kaitam taruh ke kepada rawahanam temeko god tak kejawab nak tambahan lom tapi obai tanyang le perumah rawa pun pegot bang kau pegot han kejawab pegot kau pegot perlu tak temanyang nya hanau tukon pakon nya lagi nyan nya misi uragam kalih gebuh ngan parang lampang nyompang don kui no nya kagebuh ngan bu pate lampang gejak lampuh truk barat itanyang leurinang lain ho kena jak bang lun kena jak lampuh siat lun jak kalan aleh nai tibet bokupi tagat gejawab tapi begitu itanyang leurinang ro ho jak bang kakak ngam parang lampang mungkin ku jak ubana cit kaicah yang pakon ni le menan nyo kah nyo menan bu kah ai ni uwe nyo menan cit kaicah hanau dukon nyan pakon lagi nyan icah hanam pupua yo ilong wuh tidro ne bang urinang gejak badayah tidro gak pegahai bak lun tentang lintu tak bagah-bagah icah tungku kiban tak pegat ke lintu lun tungku lun tanyang pakon kak hanau tuah pegah le tengku idon kangkan tuah gerawan paneu tuah lu hanan pegah ke pegah dalam kiban tengku cara lintu lun tak bagah bengeh gak nyan kiban cara gak nyan lun tanyang pegah de maka hanau tuah pegah le tengku tak berat gak nyan don kangkan tuah gerawan nyan aju-aju gulang lun pegah lun menua kak dunya nyo hana tuah le ka don kangkan tuah gerawan hana buah tepu nyan kang buah don kang doa gero ni le aci pegah le kak pakon muno tungku rinang lun tak lintu lun tak bagah bungeh hana utukon ngan lun yang bungeh menyang ngop hana nya wate ge pegah haba ngaurang lain lun perati ku tak lembut gaknya mende ilun tinggal lah mati lun ya Allah ada mu lagi nyan lintu lun ngan lun tak bahagia udip lun tapi asai kalun culok narit lun tikrek cika bungeh gaknya kiban cara ada pugot engku tak berat lintu lun kan meceh ngan lun engku ngamanok je ke buat kuyu pulup manok baganyan tiat mugrib ilun kuat temayang mugrib gaknya cika hana temayang ku leuh temayang lu kalan manok ka mati pakan mati geram guyol lop rano lop iplung gede manok gejak ganya belah deh lop iplung belah deh hai tim damong gecok kaya lawa tu leuh temayang lu ku manok ka meningai kiban da pugot ile lintu lun nunggu yan tak bagah bungeh gaknya tapu hanje tayu ayun anu bagian tiat ayun putuh anu ro iban da pugot nya belum pegai lun mono kak ne sabar ron ne sabar munya ne puthabe sayangan munya kreuh sabe kreuh ujung kajelah leuh bak temalu mamnya ka bak tingkat temalu nyan yang sayang anu nya anu ka batua jit ne kalen munya mak kacri ngan ayah anu tetap batua ibatir rawai ijak kula hai tim buat hai tim le iji ngangan ni malaya itanyang le lengan hai mak kah kai taliuk lah ayah kah malaya ji makan sabar-sabar kau buka sabab menyana pusabe nya ujung-ujung tetap untuk temalu wateka temalu
Setan dibisik yang pertama ditanam rasa benci supaya bertatala. Watel tatala dibisik lam rasa sayang supaya kitanya mangat tawa kembali. Hanjit wale payah pucina buta. Nan tepu kami pucina buta. Han tepu ke? Tepu kan? Makna pucina buta perkawin nilai ngan agam lain. Perkawin dengan agam lain nilai walaupun musim malam le hita le agam lain preh lalu iddah agam lain le bulan 30 hurau atau le ga mana wahid baru jet mekawin tema ngan lintunyan. Dua ga preh lalu iddah. Pertama preh lalu iddah lintu hurau. Olian preh lalu iddah sina buta. Baru jet mekawin tema. Mehan hanjit. Payah pusina buta le. Pusina buta nyan perkawin dengan lako lain walau siat. Pakan gebuh dan sina buta hana sotim mak digop jak mekawin ngai nang gop si malam. Malay itu pula orang lain. Menyadron bang netim. Si malam tok mekawin ngai nang gop netim. Hang je tu uraga kita kok kurina. Uraga mau tanya ke hagam. Menyai dengar dia ni itu dah nyampai ya ke ya. Atau dengar leurina preh untuk rumah tu. Ba abah pintu gegu ya juput. Lon terus terang ba mutua lon halip Cina buta. Nyokan lon Cina buta nyo pun pegah pejelah. Urusan lon tabak jak tanyang bak tengku. Lon sebagai tengku kan lon ke Cina buta hai we lon yan. Kali halong puga tengku wate ban liu tsunami ubi raya karu malaya liu halon truk dayah telimum doi tepu lengan tu on liu pu Cina buta hang getem talu ale wate pu Cina buta jamun ijo jinama ya lelin tuawa hai perkawin tu mah wate liu pu Cina buta kai menikah dengan lintu lain ka hamil muhan ti itim talu ale bandua tu jak mengadu bak lon kajiut engku kadua bulan berah ni utalu balon jak belah deh kiban ku talu engku urinang lon ka hamil nyok awate lahir anak lon tu ka hana ayah hai ilon kan anak ilon yan abang ku talu mai abang lahir anak sajan ma ayah haji higop tinggal ilon nyok katip nyok Olun jauh telimum bak dayah kita yang lingan ngan dum le tengku. Gozo bahari hana ngai ina usina buta am tabah gelo edet. Tinggal lu nyok katip tigo. Mi mutua yang berbahagia lun pegah bak kak nyan kak. Bek ne putabi. Ne sabar ron. Ne sabar ne mendoa bak Allah supaya linturon bak berubah. Ino lumpuh tunjuk jalan. Jino drone setiap malam ne baca Quran ne semayang sunat ke drone ne linto pepoh gewawa nyan wate linto gewaw rumah begitu maya drone tingah ne buat Quran tingah ne semayang supaya gak nyan jit gepegat perbandingan ke draw ya Allah lun bandhuh mabuk manteng poh-poh 12 malam lun bandhuh lun mu judi perumah lun inohat malam tingah berat manteng tingah semayang. Jadi gak nyan jit gepegat perbandingan. Mudah-mudahan gak nyan gebi hidayah le Allah. Gepegat tu mak. Ya, gepegat le urinang yan. Gukalan jiem kapoh sa malam nyolintu karap wawa nyowate gua lintu ino begitu me kalan lun tingah ku semayang. Lun tingah ku baca Quran. Gak atung i semayang. Gebet-bet Quran ke dawa gu. Rencana gak nyan begitu gua lintu begitu mekalan gak nyan tingah baca Quran gebet abih suratnya getambung surat je hingga tubuh gebet hana wawa lakawa gu tingat lah mati ge hoka rupanya mi mutua hayang berbahagia gak nyan kasadar di muyup rumah geduk di atas jengki nyo jengki ni kudron ngentok pade jamun gedua tinan gedengar urinang tengah buat Quran ati jimaen ya Allah
sayang tak urinang lun. Selama liah gemu kawin dengan lun, ya Allah hantam pernah gerasa senang seumur udip. Lun ya Allah ban lun wa bak kedai, ban liah meen bate, ban liah mabuk. Urinang lun kapoh 2 malam manteng tengah baca Al-Quran. Lun ya Allah gagal untuk menjadi pemimpin rumah tangga yang baik. Anak lun ya Allah merah-rah buat han sikulatan. Perumah lun tiap malam ia mata. Gu budah gu rumah mak ketok pintu. Gelaki bak perumah gu. Ka sadar. Maka lagiannya cara. Lagiannya cara menyelintu neh batu mabuk semayang hang getim gemujudi mi tulung bersering ne baca Al-Quran. Al-Quranu huwa hudan wa shifa'an wa rahmah. Al-Qurannya adalah putunyo. Al-Qurannya adalah ubat. Al-Qurannya adalah rahmat. Jadi dengan nebut Quran, insya-Allah berubah. Cuma orang getanya menawaladum. Quran sabi na gebut. Tapi kan pahala merumpok, kadang-kadang dosa gedemong. Karena hendak jaga keadaban Al-Quran. Orang getanya gebut Quran, gelap Quran, gebuh ia babah. Dosa. Hana mangat habis ia bah dayo. Belum ia bah banjaga tengon. Ia babah bro yang tibit dari lamprut yang najis. Baik nebuh bak Quran. Urang getanya kajut ke adat. Kajut ke tabiat. Asailap Quran. Kupuile nebuh ia bah mangat tak lopuile. Kajut ke tabiat nyan boh tabiat nyan bekli. Boh menyehan tabah lagi nyan tabe-tabe. Cik roh mubo lagi urinang gunting ija tabiat. Gunting ke pusu aju, igol kap aju. Nyan menyekajir ke tabiat lagi nyan tengok. Hang kada-kada hali, lagi amia terbaik. Lagi urang cungki cemekam lah. Cungki le, gecom le. Gecungki le lam, gecom le. Puta com laju padahal limangga com bali mangga thama be. Tapi cik roh mecom lam, kajiat ke tabiat. Boh nyan betoli. Wate gelap gebuh le lam. Mangat hak. Dosa. Lep Al-Quran, lep kitab pakai ia babah hukumnya dosa karena ia babahnya hina. Apabila sidra urang geludah Al-Quran atau geludah kitab, murtad. Pakan murtad menghina Al-Quran, murtad. Menghina hadis walau hadis daif, murtad. Menghina syariat, murtad. Menghina Nabi, murtad. Mupake ngan Habib, bungeh ke Habib bak tegoh. Necikalon dalam kitab Hidayatul Muhtadi. Gepegahinan. Barang sigaso jikun bak Habib atau Said. Kah musuh lun. Nek kah musuh lun. Dia murtad. Pakan murtad karena ci ataupun nek daripada habaib nyantuk bak Rasulullah. Menyatakan kah dan keturunan kah musuh lun. Sedangkan keturunan habaib truk bak Rasulullah. Sama dengan gaknyan kagak mengaku Rasulullah musuh gaknyan, murtad. Nyan mimutuah yang berbahagia. Maka bekle boh ia babah bak Al-Quran. Kata boh le adab Al-Quran. Yang kedua, lun kalan urang getanyo wate tajak horumah. Na gepudu Al-Quran nyan diatuh Al-Quran benda-benda lain dum. Setrika diatuh Al-Quran. Nah kah batiranu atuh Quran. Dosa nyan mak hanadap ngan Quran. Parang atuh Quran. Tiluwat tong atuh Quran. Dosa yan
hana adab dengan Al-Quran. Yang kelai, urang getanyo Quran di rumah, gepasopeng udalam, gesimpan. Urinang gesimpan peng lam Quran, ngabe itu mele lintu. Uragam gekebah peng lam Quran, be itu mele urinang. Menyaga kebah lam Quran lebih aman daripada lam ATM. Karena Al-Quran di rumah hana sobuka. Kanya menan mak. Quran na bandu mi rumah tapi hana sobut. Hana sobut. Jadi menyan kebah peng tertuh ribe dalam Quran, nyan an kiamat peng nyan hana somat inan. Sabak Quran hana sobuka. Nyan mi mutuah yang berbahagia. Simpan barang dalam Al-Quran, boh ne simpan peng, boh simpan surat, boh hal-hal lain, hukumnya dosa. Jadi menyehana terjaga keadaban Al-Quran, takut rud kepada bahaya. Mimutuah ayah yang berbahagia. Gisalom baksud. Nabi getanyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana bagah-bagah bungeh. Nabi getanyo cukup lembut. Dum sibuk beliau. Tanyo tak maklumi beliau adalah sidra pemimpin yang besar, kon tingkat gubernur, kon tingkat presiden. Nabi getanyo super sibuk, lebih 10 boh negara yang gepimpin le Nabi getanyo. Kon tingkat presiden, presiden saboh negara ipimpin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih 10 boh negara yang kagak takluk bak masa Rasulullah. Coba kita bayangkan berapa sibuk Rasulullah dengan urusan pemerintah. Tapi beliau nyan manteng watea cit untuk gemesenang-senang dengan anak. Na watea untuk tuco, na watea kengon, na watea ke perumah. God tak gatu watea. Hana so tibo. Dalam sejarah Nabi kita na meen guda-guda ngan tuco. Nabi geui ngan tapak jaro, geui ngan tuut. Di atih ruang Nabi gedua Saidina Hasan, gemat bak punyuang Nabi. Saidina Husain gebuh talo bak takwa Nabi, gehuwa Nabi lagi urang huwa unta. Nabi gejak geui. Kiban sibuk Rasulullah manteng nawate untuk meen ngan tuco. Tanyo kadang uranyo baru jid ketuhaput. Kahana liwate untuk uruhan sayangan gadoh ya ikun lian ya raek lon tiat bak lon ni raek lon tu haput kan tu haput biasa ketua ya Allah anu kehilangan ayah gara-gara ayah itu haput kiban kalan Rasulullah perumah si kurang Bandung gitu meatu dan perumah Rasulullah hanahe gatu oleh Rasulullah ummahatul mukminin perumah Nabi god takai hanahe bak gatu si kurang drawa perumah Nabi lagi age petimang si drawa perumah itanya si drawa lagi ati kurang nabut aju handame peo tiat kiban sikap ummahatul mukminin. Maka oleh karenanya ibu-ibu ingat pesan Nabi. Uro akhirat singa dua boh golongan manusia yang paling rame dalam neraka. Pertama, urang yang hana suci daripada najis. Urang rahi anak gerah, getui anak gerah. Yang kedua, urang inang yang hana taat kepada suami. Wa in shalla walaupun dia salat, wa in zakah walaupun dia beri zakat, wa in sama walaupun dia puasa tiap hari. Menyehana taat kepada suami, uro akhirat tetap aso neraka. Nyan mim dua yang berbahagia. Tuma tua milun mabuk menyeperintah suami hana bertentangan dengan perintah Allah. Tetap wajib taati. Tapi nya kepakat jib ngangendronnya bentim. Ya ngat tama-tama mabuk itu dua tu nyan bentim. Hana taat kepada makhluk
pada urusan yang bertentangan dengan perintah Allah. Tapi kadang-kadang bang mutua lun hana lun tuoh pegah cit hanjit apa salah ta urinang urang getanyo ladum kadang-kadang memang hana ge perumun mubacut urumah mubacut hana ge perumun urumah pelam menyaka kenang tabu nyan kabeh dengku nejaga ane mak mutua nejaga ane ayah mutua be itu me kenang ngatanyan menyaka kenang hana carali urang menyeka kenang sabu-sabu hea krek urat putuh sa urat malaya dua urat temakut hea urat kasih sayang urang menyeka kenang sabu-sabu hanali temakut hanali malaya hanali kasih sayang maka getanyo kalon bak TV siro ragam gepoh urinang gara-gara hang gebri Pulau Tabunggah. Ai bang bek ni Pulau Tabunggah hanangan tatagun bulin te cat urawa. Bungeh ganyan karena miak Pulau Tabu. Gepoh urinang sampai mendarah ina. Kiban perasaan. Lun bang mutuah yang habis lun pikir sira urang gejak mengadu bak lun. Nyo sikap urang menyeka mabuk hanali kasih sayang. Tidak orang gejak mengadu bak lon urinang tengku linto lon tengku kagecak kredit lon gak nyan tiro guru MSen kagecak kredit lon 30 ton lon jino 30 ton lon mengajar hana gaji tengku anak gekebah sajan lon heboh tengku dua boh mantang tengah hipip susu gak nyan kagecok kredit loan kagejak beli motor kagejak mekawin dengan perumah lain ilon jino atengku mutua hana ia susu untuk lonjok ke anak kredit kabeh gecok gak nyan gejak beli motor gejak mekawin dengan inang lain gekebah anak laya boh sajan loan dua boh mantang tengah hijib susu hana susu tengku pelon beri ia bu lon tun watelon tagun bu lon putobu lon cok ia bu lon juk kana 10 ton tengkum tuah gecak kredit lon gak ablo motor teklik lon wate cerita domnyo bakai urang tapi memang kakenang sabu-sabu atranyan hana jitli kepada hirin hanali tapi hal-hal lain buno lagi bagah-bagah bungeh nyan le ubat le taubat boh tanya urinang boh tanya uragam menye bagah-bagah tat bengeh nyan ubat jih nan tepu bu nan tepu semayang buna nyan lembu isa urang hana semayang bengeh cukup bagah-bagah pakon ule tu uam tak ule getanyo di semike uro malam di dalam ulaya getanyo na tangkura ube bru'u di dalam tangkuraknya na utak syai lagi cindui tikan kosong belah hati untuk udara urang menyena ke semayang pertama ile wate getuang ismayang kage siram meret luar kali pia tangkuraknya wate tatung ismayang katarah muka tarah ulaya kali pia belum tarah Bandung tangkurak erat belah hati kali pia kemudian wateta sujud semayang utak yang na cairan di dalam tangkuraknya dibasah erat belah hati erat belah dalam basah dengan utak erat belah luar basah dengan ia semayang maka lepialah ulaya urang yang semayang dan gepegah lom le Imam Ghazali urang-urang yang bagah bengeh geyua pupanyang sujud betrip-trip bacut bek mekarat-mekarat tak semayang tanyo bagah-bagah tak bengeh kun subhana rabbiyal a'la bunamu 7 go atau bila perle tiblah go gesunatkan sampai tiblah go semakin trip ta sujud semayang semakin lepi ya ulaya getanyo semakin bagah gadah bengeh tanyo kadang-kadang menyelambat atau mayang bacut imum tilat bacut hana toy ikut le
Jadi lebih terawih. Nya terawih hanya hanjut tahu. Kan subhanallah bihamdi salam di. Munya imum bacut malam tengah hana tojak le. Munya tatulih imum gak baca. Malam tengah to. Ngkudin mabuk dak kan. Ke hau jak kan. Nanya impakat bak kulah. Lun pernah lonjak ceramah? Ha? Pernah lonjak ceramah? Begitu semayang tarawih, naurinang telat truk dua bak kulah gempakat. Lun dengar lun. Toy mom. Aku maui mo. Ke bantau dah. Tahu dah macam. Telat tak liurnya, nyampoh di belah ndek liur ha. Impakat wawa padahal semayang secara lambat-lambat nyan paling god. Ubat god tanah. Menyahana semayang su tat ulayanya abang 20 put je mi temike. Pelam mino nik pikir le. Be ile tapegah ulaya manusia. Bungong ya na bungong dari rumah lampot. Lawitnya rak rumah napot. Ha? Bungong lampot neci bek siram mu 3 minggu. Laya puhan. Tanah retak puhan. Retak. Ulaya manusia mu ton hana kenang siram. Dikerja 20 put je mi temike. Ipioh tok wate tingun. Pua bala tengku nyan su uam hanjut ta nyan. Makan ladum sagawati hanyo hai timoh. Mulele otabuh miu mulele belah hati ha. Nyalun pegah bak dron mi lewat siat bak dron menyalintu dron lagi nyan nyambek lutan pegah bak. Pegah yang penting-penting mentang. Kira-kira hana tak perlu nak pegah kan. Getanya wayang lagi nyan yang suum mulai bertrip ta sujud wate semayang. Yang menan ke pegah lima wadali. Lepi ali wate ta sujud. Nyan ban mi mutuah yang berbahagia. Maka alhamdulillah tat getanya di sino nagebuka jamaah beut liabun. Alhamdulillah tat. Si kurang-kurang semayang na walaupun bagah-bagah. Tapi ketahuilah bang mutuah, semayang bagah-bagahnya getanya antuha getanya haitim kusyuk. Dan antuha berat ke semayang. Bai bang rumku lah mati. Kai bang lah. Nya berduga-duga dah ya. Han galak. Tapi menyatanya ta semayang lambat. Ta baca ayat semayang pelem getanya kata beut tahayati makna satu persatu. Berlambat bek bagah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu akbar. Baca-baca. Tahayati makna Rabbighfirli, ya Allah ni ampuni dosa lun. Warhamni, ya Allah nabi rahmat kelun. Warzuqni, ya Allah nabi rezeki kelun. Wahdini, ya Allah ni petunjuk lun. Wa'afini ni pemaaf, ya Allah dosa lun. Bacut hingga getanya galak ke semayang. Jadi wateta semayang lambat gebi kusyuk. Wateka geberi kusyuk geberi taufik. Taufiknya apa? Galak getanya dan tega getanya kepada ibadat. Hana tatunyum hana bosan. Itu namanya taufik. Yang dithat gebi oleh Allah Taala kepada hamba. Getanya menyeka gebi taufik oleh Allah galak ke semayang nyan hana terasa li. Kagalak dumpua buat menyeka galak hana li terasa Dumpua menan buh ibadat buh buat lain. Kalau ragam poh put malam gebedah nonton bola. Si tayang na si tayang na tengok han. Pakon hana tengok karena galak. Si pakat sama dia. Lega udah mekun kul huwallahu ahad Allahu samad. Lihat kam tamu-tamunya. Menyata pakat tulak sama dia, tulak fidyah. Lega kita metulak. Oleh yang gap tarik, gap tulak. Dumpur sanggap. Tapi nonton bola poh put malam mubacut hana berat. Pakon karena galak nyokonyo dengan bu'a dan semayang akan kusyuk. Dengan kusyuk dan semayang akan gebi taufik. Galak ke ibadat hana li terasa
Ino nesikalan anak muda main bola. Anak muda main bola padum jiem. Ti jiem ti tengah i peluang-peluang dalam lapangan. Nyo kah? Munyo tepat jih peluangnya sang dari tino katuk telimum. Ti jiem ti tengah i peluang lagi motor peluang. Ti jiem ti tengah ho katuk ada hanu telimum Indrapuri katuk. Pakan i peluang-peluang domnyan karena galak. Cicak bola yu peluang Indrapuri. Hai le pakon karena hana galak. Nyan kelebihan taufik. Jadi menyegetanya kagejuk taufik oleh Allah, nyan bakta ibadat hana berat mubacut. Mubacut hana li terasa berat. Maka ibadat be bagah-bagah dan. Ya, keempat ni kan? Yang kelaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau nyan urang sangat pemaaf. Nabi hana dendam bu. Nabi kita nyotak God akai. Abu Lahab so pegah kon lawan Nabi. Tapi Nabi tetap sayang. Tetap sayang. Abu Lahab cukup le cara geganggu Nabi. Tapi Nabi tetap sayang. Truk bak tingkat siuro ge kuah mon untuk perut Nabi. Kena pemati Nabi. Domnyan bengeh ke. Leh ge kuah mon. Gehoi Nabi. Anak kumuan. Kena siat apa napa kena pegah. Wate gejak Nabi Muhammad. Getrenlah malaikat Jibril. Oban getren Jibril ge pegah ba Nabi. Ya Rasulullah. Yan yang hidup ngan un kormanyan mon. Ikena perut dron li Abu Lahab. Gese Nabi. Gese ubine. Tiba-tiba bak pegah-pegah habangan Nabi. Katua li Abu Lahab. Merut rawagu. Bam. Merut Abu Lahab lamon. Kaku budah Abu Lahab gelake tulung ba urang. Hayane kacak talawa tiga. Katunyung kena ka petengah lun. Budah urang jak mita talawa di Mekah nyan sunyung ka Abu Lahab. Hantruk ti jengkai. Budah jak mita lam talawa lain yang god panjang lom. Tunyung lamon hantruk ti jengkai. Makin si atruk makin hu, makin si atruk makin hu. Dudawa kaya Abu Lahab lamon. Oh gu watiah kalagi bulan lemah abah mon. Gu kun Abu Lahab. Hai. Kapegah ba anak kumon lun tiga Muhammad. Kapegah kayu acak lun. Pegah tiga ba anak kumon lun. Jih god akai ji. Ya jih hana dendam urang. Ya. Gejak Nabi mak. Gesunyung jaro lamon hana talo hana renong hana tapua. Jigruap pungung mon jipu Abu Lahab jipu sehingga geteme mat jaro Nabi. Gemat li Nabi getari ulua. Oh tru ulua mon pua ke Abu Lahab nyan ka kuakui sihikah Muhammad dekun. Tetap han gemiman. Ya, mim tua yang berbahagia. Getup ati ya. Urang katitup ati. Hanali miman. Getanyo menansit. Getanyo bak tegoh-tegoh dengan terlanjur narid getanyo kepada dua urang ci, terlanjur narid getanyo kepada ulama akan getup ati le Allah yang bertegoh. Getanyo hanjit bangkang dengan gurai. Bahaya. Bangkang dengan dua urang ci bahaya. Dr. Luqmanul Hakim setiap kali na urang jak mubat bak gopnyan menyekatrip tat gepubat hana pulih-pulih nyan limang boh pertanyaan getanya bak urang sakit. Limang macam. Gop dum lain pakon pulih wate tajuk ubatnya. Pakon nyawa hai tim pulih. Nyan gelontarkan limang pertanyaan. Pertama, drona nepajuh harta wakaf. Yang pertama, bertugoh-tugoh tar getanyo kadang-kadang na kalih wakaf le urang ci otruk ba ane icok tu mah nyam bertugoh. Yang kedua, drona nepajuh peng masjid. Yang kelih, drona nepajuh harta anak yatim. Yang keempat, drona mau masalah ngan gurai.
Yang kelima, dronna memasalah dengan dua orang si, dengan mak dan ayah. Menyena budah jak awal leu gampung, jak laki muah, menyena ne paju harta wakaf atau peng masjid jak kembalikan, lehnya ne balik tema kena baru tamu bat tema. Nyan Dr. Luqmanul Hakim. 5 perkaranya Allah Ta'ala geberi balasan kutuk semasa di dunia kon, bukan hanya di akhirat. Letat urang yang kengkeung watel hipaju harta ni yatim. Letat urang yang kengkeung gara-gara bermasalah dengan dua urang cik. Hana terasa tapi ki hana masalah, tapi ki hana masalah. Lun yang habis lun fikir bang mutua, pakiban ate tidro ane sampai bengeh ngurung ci nya haitem tamang laulai ya lun kiban cara temiki misi urung ci lun bro tak akai kajut urung ci bro tak akai gepoh kata han geblo honda han nyo hanji aci kaji yang kau likut ile padomna kajasa urung ci bak geprayo utanyo ci pakai pikiran. Tapi menyo anu hana buat ngentengku hana to hantem tu bak dayah nyan hana ngai temiki dah hana sayang kurung si hana sayang menyo urang buat itakut hat memasalah ngurung si tetap berbuat baik kepada dua orang tua. Nabi ne pegah birru abaakum tabarrukum abnaukum, berbuat baiklah kamu kepada dua ibu bapamu, nanti anak-anakmu akan berbuat baik kepadamu. Menan kepegah li Nabi. Tanyo ronyo menyatatim berbuat baik kepada mak dan ayah, singoh anak getanyo lagi nyansit ipegot getanyo. Tapi menyauronyo getanyo hana ta permun urung cik drawatah, anak getanyo singoh lagi nyansit ipegot getanyo. Nyan Nabi yang pegah. Mak sakit hana pernah tajak cenguk, mak hana lipeng hana pernah tajuk peng, singoh watet tuha getanyo lagi nyansit akan dipegot liana. Maka urang bet cukup itakut durhaka dengan urang ci. Munya hana bet apalagi mabuknya hana cerita mak. Nan baca mak, nan kalon bak TV, drone cibak ke TV tapi. Nyo kah? Tapi bak ke TV. Nya haik lu fikir lu muna. Oleh gu TV gu mau dumpu untuk bak ujung TV kai tulis. Cerita ini hanya 50 belaka tulis. Ganya kali gu mau. Ya, sebab ke TV tapi nan kalan sabah cerita lam TV yang kejadian nyokon film kejadian di drop le polisi. Si drama katuha umur 80 tahun Siti Rukayah meninggal dunia dalam penjara karena dipenjara oleh anak kandung. Nan kalan. Hana kamu ceramah cik nyan mita. Anak ulok-ulok ma kandung di penjara. Gara-gara haik ge bayu utang 500 ribu, hana le utang. Gara-gara haik ge bayu utang anak 500 ribu, mak urang gasin. Pakai-pakai dawa-dawa hingga rut bak poh mupoh. Tamanglah polisi lapor bak polisi sehingga Siti Rukayah dihui polisi. Umur ke 80 tahun. Gejak bak penjara pakai tungkat, mata hana terangli, gaknyan meninggal dunia dalam penjara karena dipenjara oleh anak kandung. Keban hati itu mak. Ubena tungku-tungku gena sehati anak nyan, hai anak baik lagi nyan kapegot mak. Nyan urang pelahe kah anak ura malam anak gejak mitar rezeki kekah drawa gutundu. Tengah-tengah jibang mugrib mantang meraba-raba dalam belang anak gejak mitar rezeki kekah baik lagi nyan anak kapegot urang Tuhan nyawa cabut perkara baik li. Gepususukah 2 ton anak hanale pengkah 500 ribu. 2 ton gepususukah anak musiap mesabah gelah hantam pernah gelake bayu. Gekandungkah si kurang bulan anak macam sakit kali gerasa. Malam hana mangat ge
uro aga haitim tengun malam hana tengun geduda idikah dalam ayun muton-ton sakit ke tengah malam ada mujir gecok sakit nyan gepinah bakdraw aga bah pulih kah hana bah sakit kop nyan uro raya kekah baje baru kedraw baje tuha ge pakai hana layak anak kajak pegot ma ke lagi nyan cabut anak perkara bekli bak ge pelahir kah anak mutot-tot asawa bak ge putun rasa sakit antara udip dengan mati nyawa anak balasan ke mak oronyo mi mutua hayah yang berbahagia anu hana udak anu hana ibut tetap han dicabut perkara akhirnya Siti Rukayah dalam penjara bu haik gepajoh ia haik gejib tengut haitim tingat kuntung drawaguh ya Allah sampai tat ati anu lun lagi nyoi pegat lun urojih jih babah jih mantang lemoh bu payah lun peh lun suliang dua-dua ne lam babah uronyo ya Allah jih karaya babah ka kreuh kajet ipake lun jih rojih ya Allah hanai tepe siapa lun cok jih lun juk sikula kamanyang uronyo jih kala pui tepe undang-undang KUHP kana pasal kana bab bak jih uronyo kai penjara lun ya Allah urojih jih gaki jilemi ya Allah watejak payah lun putah teh payah lun cok ia mun lo urut-urut ba atut jih uronyo jih gaki ka kreuh kajet itipak lun ya Allah bu mak haik ge pajoh ge haitim tengun 2 minggu lam penjara inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Siti Rukayah meninggal dunia ge wa ba Allah karena dipenjara oleh anak kandung mangat ati tu mak nyokunyo lun pegah ibu bapa sekalian anu harus nejuk bak beut menye anu lambeut dronhan kecewa gasien anu ada gasien ati ni mangat ati nai pula pisang mudua bak tamping rumah o masak boh pisang itu pun aja antat ke don taboh tisi tetia kurang si walaupun jika sien tapi pu arti mak mutua haya yang berbahagia anak getanyo uronyo cukup kaya-kaya pangkat cukup raya-raya tanyo kalheuh kanuri nujuh anak gohlom 4 gohlom jid iwawa be ile tapegah jimuang ule mak jimuang ule ayah dia mengucap la ilaha illallah pada saat getanyo meninggal dileung doa Allahumma firlahu warhamhu wa tetanyo katepit mata be ile tapegahnya kalheuh kanuri pet puluh anak gohlom 4 hanji iwawa pu arti bu hana arti maka lun pingat lom 3 tru anak nejuk bak dayah menye anak bak dayah tanyo han kecewa walau anak gasien dauronyo bunu tepele drone ibu bapa sekalian uronyo hana kekle urang jak bak dayah karena tanyo terbayang ke ijadah taja-taja kanyo dron yo tak hana ijadah kanyo uronyo ijadah dayah sama lagi ijadah tikula be terbayang nyo ane hana kuajuk kuliah nyo hana pai kerja tinga ijadah dayah uronyo ge akui le pemerintah lon abang lon uronyo pimpinan dayah urinang dilhung desa Mon Mata beliau nyan tikula tamat SD uronyo anggota MPU di Janto adik lun Tengku Mahyuddin lun pegot saboh dayah di Mamata lunjuk baganyan nitinan tamat SD cit uronyo anggota DPR di Janto lun ibu bapa sekalian lun pegah baron lun tikula tamat SD cit lun SD cit tamat hanamayang pendidikan lun uronyo dosen lun tumubu uronyo na bangga lun pegah bak supir lun yang pegak-pegak YouTube singa pegat saboh judul YouTube anak SD mengajar dosen pegat beitipu le urang bahwa ilmu agama cukup mulia nyan ibu dron lung kalan uronyo tikula taja peng taja laule peng taja begitu truk calon darah baru anu oban dipegah le telangke
nyo bu sipulan je rencana ikena bak rumah drone ikena pot bungong drone nyan pertanyaan ibu kali pertama tat bak telangki pu kerja je nyo bu kan ni mengaku juga deh pu kerja je padahal yang jatah tanyang pu nai sumayang je nai sumayang je kon kerja ile tanyang nai sumayang munya hanai sumayang hana pun jo anak bakji ibu bapa sekalian. Perintah Allah hana dihargai, Tuhan hanai bohyum pula mana rana. Leuh ni tanyang nai sumayang ni tanyang lem ngan mak ngan ayah di rumah na sering bungeh ji. Na god ngan mak ngan ayah. Munya ngan mak ngan ayah ji mu pakai tiap urawa pula ngane rawana. Mai muton-ton ke pelihara jih gerah jih ke suliang bu jih pakai pula mana rawan pu jasa ne ron ke jih penyakitan bentuang munya ni tanyang jih cit tabe karungan mak karungan ya ni yo jauh le gede ngengkong dium kawin ben ju ane ron nya nya ci pikir lah yang lon pegahnya menyedom mak ngan ayah hanai bohyum dom nan jasa mak jasa ayah tapi orang yuk ji dipakai mai pakai ya pula mana rawana pu jasa ne ron ke ji tapuat tak ben jo hana akhlak tanya kon biasa saya katruk telangke pu kerja ji tinggal di telangke im tulet menyahan di mutulet hai temem tabah baru imtulet oh mak punya ke hai kerja anak putanya nya kerja nyan cit awak kaya 7 keturunan ai bah obang gedenga di ibu kaya 7 keturunan mah nyok kacan ro aku nyol hiu ku pernikahan ro ku kala moto thaidan menan terbayang liu ku pernikahan malam pun iwa waju ngan tilo Jepang iwa tap top dara baru iceng luar rumah kagua bang tuk rumah udahnya bang ngempun warona ngaki mapan ke bah motor hana motor ngempucin uang Honda han ngan tilap cuma drone hana Honda hana pucik ke pegah li telangki awak drone awak kaya 7 keturunan kabutoi de keturunan lun memang awak kaya 7 keturunan cuma lun keturunan ke-8 ya inan tema ipungun lon awak kaya 7 keturunan lon keturunan ke-8 kalewat 7 anak kaya le nyo abi ami menyaulai itanyo kepeng tapi menyaulai kepeng tapi nyo ke lagi nyo urang cik mudua maka uronyo lun tuan ajak lom mi anak nejuk bak dayahan kecewa drone lun paling lun takut munya uronyo anak getanyo hana tajuk beut hana tajuk bak tengku lon takut anak mati dalam murtad munya hana beut lon takut mati dalam murtad karena urang yang hana beut hana geturi toh narit yang jid tamarit toh narit yang jid kemurtad hana geturi uronyo kadang-kadang getanyo dalam masyarakat hana taturi le urang kita nyang wate urut mati nyo yang kita nyo semayang uronyo konyo urut Islam nyo tu urang dum konyo urang mukmin nyo gitu dum pantai nyo anda dentai nyo urang hana ilmea gemarit yang kongkon narit ulo nyan biasa narit urang tuha narit murtad munyo tapati haba kitab mepineng tu pekap han muteme rasa kena ada dengar naritnya nyan narit kena bah Belanda jamun murtad naritnya murtad ya nyan ingkar syariat pegekut munyo tapati haba kitab mepineng tu pekap han muteme rasa haik tajak patih ngat tayu hidumpuga murtad nyan anak-anak muda wate liha jak wit wate malam wo bak jambu jaga malam
Kena on ni kebah dia tu apa jamu jaga apa on maen kunnya. Pe on nyai kunnya. On pe? Pe on. Nyan ke on nyan Quran ni kun. Murtad. Oh bantuk kenan cak Quran ngata beut ya kun. Cak Quran kun. Cak Quran ngata beut ya. Murtad nyan. Murtad. Wajib mengucap 2 kalimah syahadah. Menghina Al-Quran murtad. Kupun yakun penyanyan on mainan nyan malah naurung ngan on nyan di main judi. Kupun yakun Quran ke on nyan murtad. Naurung watai pakat jak bak beut legop. Nyo mesejih kak nyo hanalom ge jak beut. Naurung yang kawai jak ikun kak. Tak jak beut dak. Kejawuk kan nyan. Pak je kebut yang kajak dum hana mubah. Murtad. Murtad engko oyan. Puat tajak beut ikun. Kepua beut yang kajak beut dum hana mubah ham taboh. Murtad kak. Beut nyan syariat. Hanji ingkar. Masalah urang jak beut hana berubah gak nyan abah tetap mepepep. Gak abut laju sumayang hana tagop hanji mediung nyan pribadi urang nyan bek ne pebengeh doa ke beut bek ne pesalah beut murtad nyan memutuah yang berbahagia cukup bahaya nasiro urang gejak melepur baklong gejak pegah lintu gak nyan mono setiap kali lun yu sumayang tengku gak nyan sabe bengeh ke lun asai lun pegah bang ne semayang nyan bungeh go nyan sehingga gukun tabi bak lun kata mayang mahakah kata mong cogakah lun kajit lam neraka lun pegah lun ka butui na gukun lagi an lilinturon munya butui na gukun lagi nyan waten wawaino tulung ne puik salim lun 3 kelinturon ne yo mucap 2 kalimah syahadah menyahana gemucap hinggal hea bulian tiplu hurau atau hea ge suci dron hea ge manodron putuh nikah ngan ron hansah nikah kapi ngan Islam nepegah balin turun 3 niyo mucap 2 kalimah syahadah mahang keluar dari Islam nyo ami mutuah yang berbahagianya nari ulak-ulak dumian bahaya kemudian tukang semajid lah murung pegat masjid. Begitu dia adan, gu petapat pale-pale gu cok gu gajaw agak nyan gu bedah gu wawa. Itanyang lego bang, hon wawa ile ka dia adan ita temayang ile. Pu gu jawab, cuma kalon pegat te masjid bulon temayang cilam. Nyan jawaban. Jadi mu pom ji, so yang pegat te masjid hana payah temayang le. Nyan kon tempat mula-ulak tengku oi. Maka siga tek lon ulang Gutanyo ibu bapa sekalian harus bandum-bandum jak beut. Lun sangat merasa bahagia. Lun jak kena malamnya pakon bu karena lun tupu di sini adalah tempat beut. Cukup bahagia. Walau ne saboh balai lagi nyo tak balai gop dumi pasang marmar pasang AC dum balai gutanyo hina. Tapi ketahuilah lagi yang lun pegah buno. Ban saboh gampung cet prehnyo ge ampuni adab geringankan adab oleh Allah di dalam kubu gara-gara balai bruknya. Nyan harus diakui. Dan lun pesan ba urang dronnya malamnya yang kehadir kena. Ne pegah ba anak ne, hai anak munya meningai lun singa bek katanom ulua gampung cat preh. Ku takut di gampung lain hana dayah atau hana balai beut. I gampungnya na balai beut na anak miet so gidang-gidang tanah sino. Geringankan adab oleh Allah tanya dalam kubu. Ni wasiat ba anak ni. Ni pegah aju kuburan lun bek tibit dari kampung cat prehnya. Lun kena kena bumangan itina. Nyan mi mutuah yang berbahagia. Manya hana ta beut kan hana ta depu hai lagi nyan. Ya, kai le. Tabab entuk tanyang-tanyang runya. Mahanan pegah-pegah haba mulut go. Nyo ka? Kon han lum pegah mi goh terus hotel lom. Lahi Nabi pupoh. Lahi Nabi pupoh. Polimong ke hotel yang dah pegah ada. Kau terbayang no gutak-gutran ni tengku malam nyo. Nyo ilhap akon kahe yang tabak. Tabak kahe yang ka ilhap.
Kami mutuah yang berbahagia. Nabi kitanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu wajibin ala walidihi ayyu'allima anna nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida bi Makkah wa bu'isa biha wa dufina fil Madinah. Yang paling awal wajib di atas kitanya orang si untuk tapurno akana segohlam tapurno apa-apa lain pun Nabi kitanya adalah Nabi Muhammad, ayah ge Abdul, ibunya Ami, lahir di Mekah, ge angkat ke Rasul di Mekah, meninggal di Madinah dan dikuburkan di Madinah. Nyan pun tat ne purno ke anu segohlam ne purno pua-pua lain nan purno kahana alam. Nuhaya nya Nabi tanyo Nabi Muhammad anu daripada ne dhut lebih hegat ne purno ngan lembut. Makin ne gasak, makin ne dhut makin batu anu min. Nyam benda pura dah. Makin ne cutiat nyam megetu aju lagi bogiri. Lagi bogiri cuy jangan. Anu lebih bagah jeut ne support kena tepat. Ha? Nebre nilai plus oban kajiat bacut macarang tat anak mak kai tu sonan Nabi yang benda-bendanya sonan ayah Nabi Abdullah carang tat anak lun ya Allah pak carang ni yang lagi-lagian boleh betul macut daripada ne purno cara kekerasan sonan Nabi dah Muhammad ayah to buka kenok peduk rende nyan menyelaginya dan miah dah cerita aku. Ya, nya makin betul aja ya. Jadi ane miat lebih god dengan cara berlembut. Ne menyejit apa sifat 20 dari wujud sampai mutakalim sehingga ayah blow jium tabuh. Kajit wujud kidam baka. Menyejit apa Nabi 25 wate kajit sehingga ayah blow tangan. Yang nasi lagi. Tapi ben pungut. Tigaan pungut hai tem leh. Ya. Nyan cara ngane umiat cukup bagah cara menyalagian. Jadi ne pacu ji bergalak. Ka mi mutuah yang berbahagia Nabi getanyo lahir di Mekah bak tanggal 12 Rabiul Awal. Na ulama yang pegah, ulama tarikh, ulama sejarah Nabi lahir bak Rabiul Akhir. Na ulama yang pegah Jumadil Awal. Maka karenanya dikumpulkan oleh ulama-ulama getanyo sehingga gepegot maulud sampai hebulin. Padahal maulud hana muci hilang bulannya ada belum puasa api juga kanyo. Hai bek ceurau. Ya, nyo mutuji untuk teput buka puasa bersama tanyo. Ya, karena kanduri maulud Nabi. Hana masalah yan. Jian. Yang penting niat getanyo untuk bersyukur kepada Allah karena Allah kagepelahi Nabi Muhammad. Mi mutuah yang berbahagia. Nabi tanya watelahi ke naudunya gesambut oleh dua dro manusia yang cukup mulia. Dua dro bidan yang cukup mulia. Asiyah dan Maryam. Dua dua urangnya gepegah li Nabi, urang yang paling mulia mulai dari jud dunia sampai kiamat dunia. Ni pegah li Nabi ada 5 wanita terbaik di dunia sepanjang masa. 5 drawrinang yang paling good dalam dunianya dari jud dunia sampai kiamat dunia. So dengku. Pertama Asiyah binti Mazahim. Nyokunyo Perumoh Fir'un dalam rahasia. Nyokunyo jadi bidan Nabi. Yang kedua Maryam binti Imran, bidan Nabi, mak Nabi Allah Isa alaihi salam. Yang kelima Khadijah binti Khuwailid. Tanya sering takun Khadijah, ngenta kon yang betul ngendal Khadijah. Yang keempat Aisyah binti Abu Bakar, perumoh Rasulullah. Yang kelima
Fatimah binti Muhammad. Yan limang draw urang yan wanita terbaik di dunia sepanjang masa. Nabi Muhammad adalah makhluk Allah yang paling mulia. Wa afdalu khalqi alal itlaqi nabiyuna. Makhluk yang paling mulia adalah Nabi katanya. Gesambut oleh wanita yang mulia, Asiyah dan Maryam. Nabi mak watelahi ke dunia dalam keadaan melungkop. Melungkop pun ke ni ron, tercerup. Menyaipi dia tercerup. Don pun ke medugom. Pun terlintang. Terjagung pun ke. Getat le nunggu. Ha? Menjanjan habis dah perahnya belah di. Waktu tamung perah payah tak ingat le nyo Aceh perah. Nah nunggu. Nyam serta upi dia. Nyam menyatakan temutot yang tak bengeh orangnya. Itanya kan temutot. Waktu na orang meninggal, ya tetot mak, ya tetot nek kan nya. Temutot kan. Ni cikun temutot ipi dia nyo ham temewa. Di dia temutot nya lagi kameng landuk ya tetot inang. Bengeh dah orangnya menyatakan temutot. Kamu ceramah cukup menjaga kan. Ya, cukup menjaga ya mah habis. Ya. Menyertai upi dia nyopo ne kuiron bak boh peng. Baluam sama ngelun, baluam. Menyertai pi dia ke lewat pi dia tamang Aceh Utara beb. Itanya beb ba main bola. Ya kan? Ya. Nyan ke kioh pui ron kun tino. Kioh atau kedai. Menyertai Aceh Utara beng. Beng jak bak beng. Homak ni kagak jak bak beng. Puput jak belah bawang. Ni bawang bak beng. Yan kamu ceramah payah menjaga mendum yan. Ya, menyahana menjaganya habis mah. Ya, mim tua yang berbahagia kalau milih. Cuma punya daerah lun gasa bahasa mi. Ya, punya daerah lun ni deh karena kamu tolamno Aceh Jaya bak Gunung Gurute. Punya nei ke deh Gunung Gurute kira-kira 4 kilo tu goh tu bak Gunung Gurute merumpok jembatan Naubung. Nyan kuinan dayah katanya. Belahwi ya tawid desa Lam Sujin, tawid haunun bak dayah. Tu pekan lhum, nyantinan tempat katanya, dayah katanya. Nyai kamu ide menyekah ke yan biasa. Kah? Kemakah kamu mukun. Lamno lagi nyan cina. Kemakah ikah hom jak mah. Geso ima akeu ya ublang. Ikah ayah keu ya uble. Nya hana masalah. Ya. Hana masalah urangnya. Waktu ham labuh berat lah. Menyeka waktu ham labuh. Nyan bu urang nyan ke melahirkan hana ke melahirkan. Itu hana ke. Ya. Nyoho ka abah. Asiyah binti Mazahim adalah uri inang yang cukup mulia. Nabi watelahi kena udunya melungkop. Mencerup. Atau medugom. Atau terjagung. Yang hek menyata berhaba bahasa Indonesia. Kena berhaba bahasa Indonesia itare. Ilu hantam lun berhaba bahasa Indonesia. Otok kenan menghantar untuk puakun. Terjagung. Menyaurang ipluang membalik terlintang. Takun terlintang. Menyata terjagung. Langsung terjagang. Majut citinan Jawa Bandung. Jawa Bandung. Itu pun talah orang. Kau lama toilet. Nabi watelahi apa? Yang kalau tak pu ada pu kun le. Medugom. Pakon Nabi medugom. Pu hikmah. Allah Subhanahu wa taala gesom kemaluan Nabi. Hana sokalon kemaluan Rasulullah. Ya. Nabi tanya ama gepu mulia oleh Allah bukan hanya gesom kemaluan hanai kalon di urang lain. Tuk baik ngan gesom oleh Allah. Nabi watan itu hana atih bumawa. Jirhup li tanah. Watan itu hana atih tanah. Jirhup li bumawa. Kering. Bak kemaluan Nabi hana basah. Kering. Dumnan kehormati. Karena getanya malaya di kalon ligob. Kau bang.
Musia lagi nyo malamnyo musia sakit tak bodoh tengok tatu kenan. Leh tatu tengok igop sakit baijak tegil tu tanya. Itanya tu tupo leopat nyo kata gila. Nyan musiro hana to jawab. Lo hana. Tanda kita nyo Malaya ikalon legop nyo kah? Nabi kita nyo tu baik ngan gesom le Allah. Nya kiban ni kalon tu baik ngan gesom. Bi khalfihi ka amami ru'yatun sabatat wala yura asru bauli minhu fi alani. Kuangan likut dehna kalon hana tesombak saidina netuh bekasan tan wajib taulan ta percaya. Netuh bekasan tan kon bekasan tan betalan tu dibeki toy ramah tan netuh bekasan tan artinya tidak ada bekas. Hana bekas irhuam lebu mawa kiban mulia Nabi. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wala yuradilluhu fi syamsi dhu fatani. Hati Nabi hantam tengut yang na tepet dua mata bubayang tan dalam ura hirun lalo ta rupa. Gejak lamuro tarik Nabi hana bayang. Pakon hana bayang. Anta syamsun anta badrun anta nurul fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri. Anta syamsun engkaulah matahari. Anta badrun engkaulah bulan purnama. Anta nurul fauqa nur engkaulah cahaya di atas segala cahaya. Cahaya dalam dunianya yang paling tinggi adalah cahaya Nabi Muhammad. Seandainya hana gepegot hijab oleh Allah Ta'ala, sahabat-sahabat hanjit gepandang wajah Nabi putuh urat mata. Nyanban makna anta nurul fauqa nur. Tapi karena Muhammad adalah rahmat bukan laknat, gepegot hijab oleh Allah. Sahabat-sahabat watene pandang Nabi sama lagi ne pandang orang lain, hana silau mata. Karena cahaya Nabi cukup tega, maka wate gejak di muyub mata uro hana bayang. Bang, nyo lampunyo menyahana silap lun 40 watt. Nyo panitia kah? Tacok lampu ino yang 500 watt tame di muyub lampunya. Na bayang. Munyo tacok pluknyo lunba di muyub lampu, pasti pluknyo na bayang. Tapi loncok lampu 500 watt lunba di bawah lampu 40 watt, na bayang. Hana. Mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalbuhu lam yanam, hati Nabi hana tengok. Yang na tepet dua mata. Ilikut lam yahtalim, Nabi hana melumpau. Nabi hana melumpau. Yang hana lumpau apa? Lumpau word dari syaitan. Yang hana. Munya melumpau yang betul, gebuhnan ru'yatul haq nyana. Malah le ayat Al-Quran turun dalam lumpau. Kibanta pegah Nabi hana lumpau. Termasuk surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq geputreun dalam gua Hira, ayat yang pertama nyan geputreun Nabi dalam lumpau. Kibanta pegah hana melumpau. Muno hana melumpau dari setan. Ihtalama yahtalimu nyan hana. Ihtilam artinya lumpur word dari setan. Menyemimpi yang benar dari malaikat, gebuhnan ru'yatul haq. Nyana. Patadana tu mah lumpur dari setan dengan dari malaikat. Munon tanda. Setiap melumpur sedih,
Oh tiblut mata ia mata ka kena ubine. Oh wate mulumpowa. Mudup-dup jantung ya temakut gundah. Nyan bandum lumpo nyan dari setan. Kon dari malaikat. Pakon menan karena jak pesedih gop nyan but dosa. Jak petakut gop nyan but dosa. Malaikat hana berbuat dosa. La ya'sunallaha ma amarahum. Malaikat hana maksiat kepada Allah. Malaikat gepubuat pu yang geperintah oleh Allah. Jak petakut gop, jak petedih gop itu buat dosa, bukan buat malaikat. Nyantinan tanda. Maka gepegah li Nabi menyamulumpo temakut atau mulumpo sedih, geyo bedah, geyo tung ismayang. Pakan geyo tung ismayang karena setan gepegat dari apui, sedangkan apui tapulun dengan ia. Jak tung ismayang. Kami mutua yang berbahagia. Kemudian keban tapegah na mulumpo ru'yatul haq, sedangkan Nabi hana tengon nyan kalom. Berat tengku menyaurung malim lam yahtalim nyan berat bageploh. Nabi na mulumpo yang benar ka idawalam le urang keban mulumpo sedangkan Nabi hana tengon. Mulumpo lam jaga. Jawab ji, melumpo lam jaga. Karena sifat tiplohnya yang nalam yahtalib itu mukjizat Rasul. Yang tingah gepegah atra-atra yang aneh-aneh, yang hireun-hireun getanya yang di luar adat. Munya melumpo lam tengon, nyan ada getanya api lagi nyan. Nya kah? Ada getanya api na melumpo lam tengon, lam jaga melumpo narone. Nah, karena kitanya hana sama dengan Nabi. Nabi hana tengun ate, menyamata tetap tepet ate hana tengun. Maka tengun Nabi hana batiau dua. Nabi jaga dari tengun, jut semayang aja hana payah mudu. Karena tengun Nabi hana hilang akal. Sedangkan batiau dua gara-gara hilang akal. Nabi hana hilang akal walau katengun. Mimutua hayah yang berbahagia, nyan hikmah daripada lam yahtalim. Kalom min huddawabu falam tahrub wa ma waqa'at zubabatun abadam fi jismihil hasani. Binatang kliat hantam jipluang jima temengan saidina lalat jamok pi hantam roh ba tubuh yang tat mulia. Lalat jamok binatang-binatang dum han jiplung ngan Nabi. Pakon Nabi god akai. Han tamangan tanyawa cabak hana mupu. Tengah duduk pegah haba kai lewat jamok kayu-ayu. Kamate gop. Nya ka hana mupu kan. Oban tapoh jamok tengah hipo-hipo kamu darah jarwa najis. Na maaf pane maaf buat tengaja. Hana maaf buat tengaja. Ka. Tengah dua pegah-pegah haba biasa uri nyak mengadu ya pegahai. Yang biasa tap nya uri antat buat anemin. Yang tara pegah haba ngelun nyo ane lun dengku lun pulang bakron munya salah ne poh lewat tidak picit ju trek dari batika ka taboh. Yan menanci dengku kadang-kadang hana-hana pen juk pen dole ti ana cret kalop. Hani mutawa binatangan getanya bro akai. Nyo yang kan nyalun pegahan nyo kah? Nyo. Kuput aja poh binatang hana perle. Getanya napeng jet tablo budi angin. Kuput aja timak ticim nya hanjit pajuh. Kuthebat jarawa itanya kuthebat jarawa tagai. Tepok rut bangga. 3 timak mepop rut. Iji yati mana oi. Itu biat dari Lampung tiat yak minta rezeki kan kam ningai bakrod iji ngan tebat jarwa kita nyong hana manfaat bacut pi. Maka binatang iplung kita nyong mi ai takok kita nyong bai uron nyamawa poh ke bulai iplung ya Nabi hana menan kadfahu qad ala ta qauman iza jalasu
indal wiladati sif ya zabimu hatatani watene du alam kawan le manyang bahu di maulana netuh ia priban ngan wiladah tan meligan kalia khatan yohmasana. Nabi urang sederhana, bukan ubud hat, bukan rayu hat. Tapi wate gedu alam kawan rame, walau lam kawan urang raya-raya tetap manyang bahu Nabi. Yang kahir begian, urang lain ubiraya tu, tapi bahu tetap manyang bahu Nabi. Nyan mayang bahu nyan hakikat. Kon majat bentuk mono mayang bahu artinya mulia. Nyan hana perle pegahnya si atakanyo. Nyo yang perle pegah mukjizat Rasulullah. Munya masalah Nabi mulia nyan si atanyo. Nya mim tua. Tabam te na urang tafsir mono. Nyan maksud manyang bahu artinya mulia. Lagi takun panjang tangan artinya galak cok atagop. Lagi takun keruh babah artinya galak kun kegop. Kon tercepit-cepit lumi abah lumi. Nyo manyang bahu Nabi hakikatnya. Sit memang bahu kebit manyang. Nya ka wiladah dan meligan kalih khatan yuh masana. Nabi wate ban lahi kalih te pesunat. Baik nak tayang te Tua Menteri Petunat Nabi ana. Nabi wate lahi kalih te pesunat. Hana urang yang jak mat kemaluan Nabi. Mi mutuah ayah yang berbahagia, ino kita nyuakun sigo sapo lam yah talim hingga selesai karena urang membaca layah talim akan gepeselamat tubuh oleh Allah, gepeselamat harta oleh Allah dan gepampun dosa oleh Allah serta meninggal dalam keadaan selamat iman. Ino tanyo baca sigo sapo abih ta baca layah talim, abih ceramah ta baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa matasa aba aslam fi mada zamani nabi hantam malam ura selama lama mesemengop nabi pihitan ba'jamun se bi khalfihi ka amami ru'yatun sabatas wala yura asru bauli minhu fi kuangan likod dehna kalon hana tu somba saidina jamok ho kai ta joy ngan wil akon ho kalam netuh ia bekasan tan wajib taulan ta percaya wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asad wa la yuradilluhu fatani hati nabi hantam tengut yang na tepet dua mata bubayang tan dalam ura hireun lalon min huddawabu falam tahrub wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil binatang klut hantom ji pluang ji mete mengan saidina lalaja mo pi hantem roh ni ba'atubuh yang kadfahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati sif ya zabimu tatani watene du alam kawan le manyang bahu di saidina netuh i bekasan tan wajib hazil khasaisu fahfazha takun
amina min syarri narin wasur mihani yang siploh nyan sifat nabi butab turi bandu megata soanyang hafai yang siploh nyan tutung karam Tuhan pelara. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولجيراننا ولمن أحسن أحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا يا ربنا باعدنا من البلاء من الطاعون وغيره من كل مرض مشكلة. ربنا يا كريم باعدنا من الرجيم من الكروب يا حليم واكشف عنا من السقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Untuk lebih panjang kena kalian ceramah ulun tuan bak YouTube le. Ceramah di PD ada Aceh Utara, ceramah Ceraya Banda Aceh dumian le bak YouTube dang-dang tengon. Ni ketik ba YouTube nama Tengku Zulbahri, pengajian Tengku Zulbahri atau dakwah Tengku Zulbahri. Itu biar dum lepas le daripada main game. Lebih god dang-dang tingun dang-dang tingun. Mangat dengar ceramah ke tu ni ketik mentang nan lun Tengku Zulbahri ni ketik. Itu biar ajudum ceramah lepas le. Ya, kadang panik malamnya tambung lah rumah tu. Demikian yang dapat tuan sampaikan, lebih kurang beraya maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.